gencatan senjata. Ya. Yang selama ini selalu berperang, tiba-tiba ada perjanjian damai. Yang perjanjian damai itu pada kacamata orang muslimin masa itu adalah berat sebelah. Perjanjian berat sebelah. Kalau tuan-tuan baca sejarahnya, kita hangat dengan. Jadi ayat ini panjang. Dan salah satu yang ajaib, yang mengagumkan masa itu, orang-orang kafir tidak menyerang. Padahal ada 10 orang dari Makkah dikirim, 10 orang ini nak mengacau, nak membunuh orang-orang muslimin di Hudaybiyah itu. Tapi dapat ditangkap, ditawan. Serupa dengan Utsman radhiyallahu anhu bersama sahabat-sahabat yang lain, lebih kurang 10 orang, bila menyatakan kedatangan Nabi Muhammad SAW ke Makkah tidak untuk perang, tapi untuk umrah saja, pun lebih kurang 10 orang juga ditawan. Hingga lama tak balik, sehingga diceritakan bahawa Utsman dibunuh. Jadi orang yang sangat tak dipukul, tak dibunuh, diperangi. Dan orang yang menyelinap ke kem orang-orang muslimin tidak diapa-apakan Rasulullah. Jadi kejadian itu sangat aneh. Mengapa boleh bertahan? Mengapa boleh masing-masing tahan emosi? Walaupun setengah-setengah masa tulis perjanjian itu hangat, ya, Omar tak senang duduk. Jadi andai orang-orang kafir menyerang kaum muslimin di Hudaybiyah, tentu mereka akan berbalik melarikan diri dan tidak ada yang bisa menolong mereka. Jadi kalaupun sebenarnya mereka itu nak menyerang, walau qatalakumul ladzina kafaru, kalaulah orang-orang kafir itu menyerang kamu, lawan lahul adbar, la pendek, pasti, sungguh, walau mereka akan berpaling adbar. Adbar ni dubur, jamaah dia adbar, dubur ni belakang, orang Jawa kata punggung. Mereka akan memalingkan punggungnya, belakangnya, balik lagi, kalahlah maknanya. Summa la yajiduna waliyan wala nasira, kemudian mereka tak akan dapat tidak akan memperolehi perlindungan waliyan. Mereka tak akan ada wali, penolong, pembantu, pengawal mereka. Wali mereka lah Allah Ta'ala lah orang Islam ini. Wala nasira, dan tak ada pula mereka akan mendapat orang yang menolong. Maknanya apa? Kalaulah orang tu perang pada masa itu, memang kalah. Bukan orang Islam lemah pada masa itu maka minta merengek-rengek minta perdamaian, tak. Orang Islam yang kuat, Allah ada. Kalau mereka serang sebenarnya mereka yang berbalik, ya, mereka yang kalah. Sehingga digambarkan di sini kekalahan mereka menghadapi orang Islam yang umrah ni tadi, walaupun tak bawa alat-alat perang, mereka akan kalah. Jika digambarkan kekalahannya itu walaul adba, membelakangkan belakangnya itu, lari itu apa nama itu, lari potong panting lah. Kalau lari mengundur tu, kalah, tapi lari dia mengundur, tak nampak belakang lagi. Mundur-mundur itu jantan juga lah. Ini kalau ada istilah dia lari bagi belakang, memang kalah total lah. Jadi tuan-tuan, apa dikatakan di situ? Allah Azza wa Jalla berfirman seraya memberi kabar gembira untuk hamba-hambanya yang beriman. Andai kaum musyrik menyerang mereka, tentu Allah akan membantu hari ini. Allah akan bantu. Ya. Sebab apa? Iman, keimanan dan kafaru alladzina kafaru, ilat dia, sebab dia mereka itu kalah disebabkan alladzina kafaru, mereka itu kafir. Jadi keimanan dengan kekafiran
tidak pernah kekafiran itu akan menang. Ini nak cerita kan? Maka dikatakan berita gembira. Bila ada keimanan, ada iman, ada orang beriman, ada orang kafir. Ya, yang kafir ini adalah kafir harbi, ya. Memang kawan perang, lawan perang. Maka janganlah takut, wahai orang mukmin. Kamu pasti menang. Antumul a'launa. Kamu akan tinggi. Jadi tuan-tuan, Allah memberi jaminan bila pasukan mukmin diserang, jangan takut, jangan gentar. Orang akan lari sebab mereka la yajiduna waliyan wala nasira. Mereka tidak mendapat, tak ada apa namanya backing mereka tu, tak ada wali, tak ada yang boleh menolong. Waliannya apa? Dia tak pakai alif lam, maknanya umum. Seekor pun tak ada wali. Seekor wali pun tak ada yang akan menolong mereka. Wala nasiran, dan tak ada penolong siapa-siapa pun yang boleh melindungi mereka. Tak ada. Maknanya apa? Orang mukmin ada wali. Itu Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah lah Nasir, Allah lah Maha penolong mereka. Jadi tuan-tuan, itu sifat keimanan. Keimanan bila main dengan kekufuran, insya-Allah keimanan akan menang. Kekufuran akan kalah. Jadi ini berita gembira. Ini kalau dalam konteks peperangan atau perdamaian Hudaibiyah, kalau kita tarik ayat ini kepada kita, kehidupan kita hari-hari, macam mana? Maknanya tetaplah kita beriman, tetaplah kita bersama Allah. Allah akan bantu kita. Kita tidak akan kalah dengan kekufuran. Jagalah ya Allah keimanan kita. Bersama Allah lah kita sentiasa. Istilah apa ni, tuan kitab ni, dia selalu sebut mana-mana dia ceramah. Kitab Tafsir Nabulsi. Masih dia masih hidup. Idza kana Allahu ma'ak, faman alaik. Dia selalu sebut tu ceramah-ceramah. Kalaulah Allah bersama engkau, siapa yang boleh mengalahkan engkau? Tapi sebaliknya, idza kana alaika, kalau Allah tu memusuhi engkau dan engkau memusuhi Allah, faman ma'ak, siapa yang akan membela engkau? Jadi tuan-tuan, kita ambil ayat ini kepada kita, bahawa ketaatan, keimanan mesti kekal bersama kita. Allah akan tolong. Jangan takut. Ini ialah Rasulullah. Ya. Rasulullah, dia Nabi, sahabat-sahabat, doa-doa orang tu lain macam lah, ibadah. Tak ada. Saya pinjam kitab ni. Wal akibah laka ayyuhal mu'min. Dia sebut sini buat penghujung segala kemenangan adalah untuk engkau, wahai orang mukmin. Kejayaan untuk engkau, kemenangan untuk engkau, taufik untuk engkau, ketinggian keadaan untuk engkau, ridwanullah akan melingkupi, akan mengiringimu dari segala jihad, dari segala arah. Tengok, dia nak bagi kita keyakinan. Tapi semestinya kamu hendaklah mukmin yang mukhlis, yang salih. Nah, itu kunci pula. Akibah, ujung-ujung cerita kamu akan diridai Allah, tolong oleh Allah, diberikan Allah kejayaan. Cuma keadaan kamu tu mestilah kekal dalam keadaan yang mukmin, mukhlis dan salih, betul dengan keimanan, jujur betul-betul, tidak 50-50. Itulah, itulah. Jadi apa namanya? Kita camkanlah kepada diri kita ni supaya kita sentiasa maintain keimanan kita, maintain keikhlasan kita, maintain ketakwaan kita kepada Allah.
maka janji Allah akan kita dapat. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Amalkan ayat ini. Wa man yattaqillah, siapa yang betul-betul takwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja. Allah akan berikan kepada dia setiap kesulitan ada jalan keluar. Makhraj, ada exit. Jadi ayat ini diamalkan, maknanya amalan dia bukan ayat itu nak dibaca. Baca itu lain cerita lah. Ayat ini nak diamalkan supaya kita sentiasa bertakwa. Maka Allah akan sentiasa memberikan jalan keluar. Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Dan Allah akan berikan rezeki hingga kita pun tak sangka kadang-kadang. Bukan amalkan ayat itu. Ayat 1000 dinar, 1000 dinar, dengan 1000 dinar pun kita tak faham berapa banyak lah tu kan. Amal lah tu amal yang terkira. Bukan kalau di kedai-kedai habis digantung-gantung. Bukan nak digantung ayat ni. Diamalkan bukan sekadar dibaca, tapi kita sentiasa bertakwa. Amal yang terkira. Isi dia tu bertakwa kepada Allah. Siapa yang takwa kepada Allah, ya janganlah Wayabduk punya surah itu. Baru mengapa ya? Ini kalau sekadar digantung, gantung kodai, tapi kodai nipu manjang. Tengah malam buka film-film yang dialog-dialog. Kodai itu penuh dengan ubat nyamuk, tak jadi. Mana mereka masuk ubat nyamuk, kodai itu penuh. Pokok. Jadi tuan-tuan, pegang ayat. Jadi dia kata tu, cuma masalah ni, cerita Allah tolong orang Hudaybiyah tu, sahabat-sahabat Nabi Muhammad SAW dan sahabat-sahabat tu tak nak diganggu oleh orang kafir. Dia bukan sekadar sejarah. Macam kita lah baca sejarah tua, macam ni, macam tu. Dia tak nak macam tu. Dia nak apa? Nak ittiba. Kita mesti mengikut macam mana orang doanya dengan sembahyangnya macam apa tentera-tentera Salahuddin Al-Ayyubi kan. Dengan tahajud mereka, dengan puasa mereka. Baru kena. Ya. Jadi sejarah Hudaybiyah ni dia nak dijadikan, nak ditatbikkan, nak dipraktiskan kepada kehidupan kita. Jadi kata Tuan kita ni, laisat li akhdil ilmi. Sejarah ni bukan sekadar sejarah, kisah ni bukan sekadar sejarah dan bukan sekadar ambil ilmu, tapi dia lil ittiba, nak diikuti langkah-langkah mereka. Maka bila langkahnya macam ni, natijah matematiknya pun macam ni lah. Jadi kalau kita tanya, mengapa sekarang ni orang-orang Muslim teraniaya di mana-mana? Jangan salahkan ayat ni. Jangan salahkan ayat, salahkan kita sendiri ya. Pasal yadullah tu, bantuan Allah tu, tangan Allah tu tak mengena pada mereka. Kesalahan orang-orang mukmin, termasuk kesalahan kita. Kita buat ada kan, orang Islam di Uyghur apa namanya, Cina sana. Kita tak uruskan bantuan. Itu dosa kita. Jangan salahkan orang Cina sana. Oh ini orang macam ni. Bukan orang itu salah. Kita salah. Kita tak persiapkan. Wa itulah mustataqtu. Wa'idu, persiapkan kamulah apa yang boleh kamu siap untuk musuh-musuh ni. Yang kita tak bersiap. Hai, dua Cina nan, kita ini okey, kita selamat, kita aman. Ini masalah hidup kita ni individualis. Kau lah, saya. Dia tak nak macam tu. Jadi tuan-tuan, dosa kita. Kesalahan ini bukan kesalahan orang Palestin, tapi kesalahan kita. Kita tidak menolong. Jadi ambil peran aktif lah. Kita mesti ambil langkah aktif. Saya dulu ada masa tahun 80-an lah, masa di Madinah.
sahabat-sahabat saya yang Filipina, selatan Filipina, kami dapat beasiswa itu 580 tiap bulan real. Ya, makan ada, minum ada, nari ada, selimut ada, baju panas ada, kitab cukup. Dapat duit kocek. Pelajar-pelajar Filipina ada yang separuh daripada beasiswa dia kumpul setiap orang yang ada di sana, setiap orang Filipina yang di sana itu dia kumpul hantar balik ke negara. Bahkan kadang-kadang dia di sekolah dan tenang dengan hebat di Jamiah Islamiyah Madinah, tenang, sonang, macam-macam lah kemudahan dibagi. Dia kadang-kadang mimpi dalam keadaan perang. Mereka tergantungan mereka, pikiran mereka berjihad itu kan. Kita dibuat mimpi, saudara kita dipijak-pijak. Jadi tuan-tuan, itulah dosa kita lah. Jadi jangan kata dosa orang Palestin, dosa kita sebab kita mewah sini, kita tidur lolap sini, kita tergolak-golak, sambutan hari raya tak habis-habis, hari raya bila Syawal bila tadi rumah terbuka hari raya sampai sekarang ada lagi. Tengok tu banyak yang kita makan. Siksa Allah Ta'ala. Ketika kita pun sakit-sakit sebabkan makan. Orang sakit perut sebab lapar, kita sakit sebab banyak makan. Jadi tuan-tuan, janji Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni bukan sekadar untuk orang-orang Hudaybiyah saja, tapi untuk kita orang-orang Islam ni tiba kisah itu untuk kita. Terjemah dia tu kan. Saya menarik suka baca ni. Bila saya baca kitab ni macam tak berkaitan dengan kehidupan kita. Tapi bila saya baca teliti, tak sempat nak gambar, saya bawa sebiji buku ni. Korek-korek lah, nampak pahala korek lah kan. Mengapa? Kerana ilahahum ilahuna, ilahuhum ilahuna. Tuhan mereka, Tuhan kita. Allah yang memenangkan mereka itu, Allah kita juga. Kekal juga di Allah, kekal juga sebagai Tuhan. Rabbuhum Rabbuna. Rabb mereka, Rabb kita juga. Allah wahid. Allah satu. Kitab wahid. Kitabnya satu, Al-Quran. Dunia wahidah, dunia yang sama. Di atas dunianya, bukan di alam barzakh dulu cerita. Tapi Allah bila memberi memang mengagumkan. Apabila redha Allah Ta'ala pada engkau, kau akan dunia wal akhirah. Dia akan berikan kepada engkau dunia dan akhirat. Allah redha kepada orang-orang ahli Hudaybiyah. Alladzina yubayyi'unaka tahta syajarah. Mereka orang yang bai'ah engkau. Kita pun ada bai'ah. Iya karena kita ada bai'ah. La asyhadu an la ilaha illallah, itu bai'ah. Jadi itu cerita tadi. Bila Allah Ta'ala berpihak pada kita, kita akan diberikan Allah Ta'ala macam-macam. Itu zaman Nabi bolehlah cerita. Dia orang baru lagi, wahyu turun lagi, peperangan pun menang lah semua-semua. Kita ambil sejarah yang dekat sama kita, Afghanistan. Banyak cerita lepas ni. Afghanistan, ingat tahun berapa? Tahun 79. Tahun 1979 sampai lebih kurang 10 tahun. 9 tahun lebih lah, sampai 1989. 650,000 tentera Rusia diturunkan, dihantar ke Afghanistan. Orang Afghanistan campur lagi orang dalam. Nampak parti kebangsaan Afghanistan memihak kepada Rusia, memerangi mujahidin yang tak ada senjata, tak ada apa, yang ada seorang loyat lebar itu. Apa yang terjadi? 140,000 lebih mati dan hilang. Orang Rusia dengan senjata yang macam-macam.
Siapa yang tolong? Ada Amerika tolong, ada Indonesia, Malaysia tolong, ada. Tolong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkucuan sebab mereka jihad mereka itu, ikhlas mereka itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tawakal mereka, berdoa. Mereka menyuruh di balik rumah-rumah pasir mereka. Begitu diserang oleh orang Rusia, sampai di ke persembunyian mereka tu, orang Rusia semua tu yang naik kereta-kereta kebal tu kadang-kadang menyerahkan senjata-senjata. Orang mujahidin ambil apa kereta-kereta kebal, ambil senjata, ambil helikopter. Bila ditanya, apa pasal kamu macamnya? Oh, tak berani kami serang. Itu kubu kamu tu, kalau kami serang, kami pun mati ke ni. Padahal rumah tanah. Siapa yang tahu? Itu juga lah kawan-kawan Afghanistan saya sedang menulis tuan, sedang menulis di meja di universiti. Dia boleh, hati dia tu nak perang. Akhirnya dia capakkan pen ni, masa belajar, guru pun terkejut. Aku nak balik Afghanistan, aku nak perang. Adik aku mati, ayah aku mati, takkan aku sonok-sonok pegang pen ni, aku nak perang senjata. Macam tu. Ada terasa kita itu, saudara kita di Palestin, di Syria, ada kita nyumbang, kalau tidak perlu nyumbang, berdoa. Tak pernah kita berdoa special untuk orang-orang Syria. Kalau kita ambil ke individu, ke pribadi kita, betul. Allah yang sama, kitab yang dipegang sama, ya. Beriman dengan Tuhan yang sama. Kalau perang Badar pula bagaimana? Musuh 900 orang, ini tambah lagi kafilah yang dibawa oleh Abu Jahal, 40 ke 50 orang dari Syam, dari Syria, ya. Maka bila sahabat-sahabat Nabi SAW sampai ke Badar ni lebih kurang 130 km dari Madinah, nak pergi ke Jeddah. Dalam pantai ada kampung Badar nama dia, situ terjadi peperangan Badar. 313 yang hanya ada 70 ekor unta, ya. Ada 2 kuda, katanya 70 ekor unta. Sedangkan mereka beratus kuda, beratus unta. Bayangkan persiapan perang mereka lagi. Tapi akhirnya kalah orang-orang musyrik, hanya ditolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ialah ada malaikat turun masa itu. Cuma diperselisihkan juga ahli tafsir mengatakan adakah malaikat itu tolong berperang. Ada yang kata iya. Kalau di kalangan sahabat-sahabat ada yang mengatakan, semasa aku nak taubat kepala orang musyrik itu, belum sampai pedang aku lagi dah kepala dia terkulai. Maknanya malaikat itu perang. Ada yang kata tak setuju, termasuklah Rashid Redha, saya baca kitab dia tak setuju. Kalau malaikat ikut perang, sekali himbas saja habis semua yang 1000 orang tu. Jadi khilaf ulama. Tapi yang pasti Allah tolong orang beriman. Yang pasti bila kita bersama Allah, Allah akan tolong. Selalulah kita bersama Allah. Cuma cara bersama Allah, beriman, zikir, buat baik kepada hamba sesama hamba Allah, baca Quran. Tak boleh baca panjang-panjang, baca qul Allah, baca subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, baca subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Tak boleh baca Quran lain pun dengan WhatsApp panjang. Ada satu lagi cerita, dulu pernah saya ceritakan. Dikatakan pelajar Malaysia perempuan yang melalui kelompok lelaki itu kan, lelaki yang orang Amerika yang tolong-tolong, dia lalu lepas, yang belakang lalu kena robot. Akhirnya mereka masuk penjara. Pendek cerita, dia tanya
masuk dia ke penjara minta kebenaran. Kenapa aku lalu kau tak kuat? Hei, engkau masa tu punya kiri kanan orang besar kami lagi. Meletak lah. Dikawal oleh orang yang kami tak boleh sentuh. Kalau sentuh habis kan. Takut. Bila ditanya perempuan ni, dia baca ayat kursi masa tu. Dia teringat ayat kursi, dia baca ayat kursi. Dia lalu tempat. Tak ada jalan lain. Ya. Jadi tuan-tuan tu kisah-kisah nyata. Ya, bukan kisah dongeng. Jadi camkan kepada diri kita, hendaklah kita tolong agama Allah. Intan surullah itu. Cuma menolong agama Allah ini, hidupkan syiar-syiar dalam diri kita, dalam keluarga kita, berjemaah kita. Semua ini jihad. Jihad menegakkan, menyebarkan syiar agama ini. Jangan lupa tabung masjid. Itu jihad betul. Ya. Jihad lah. Dan orang masjid pula jangan lupa, bila penuh tabung itu, bagi-bagilah, fungsikanlah. Ya. Jangan simpan dalam poti. Ini masjid luar lah, masjid sini tak begitu. Tidak begitu beza. Ada masjid-masjid luar kan, dia pandai menabung, mengumpulkan tabung, membelanjakan tabung, tak boleh. Sekali orang susah datang, curi di masjid. Oh, masuk dalam internet. Kemudian kau nak pukul. Rupanya dia nak beli uti anak. Dia baru berhenti kerja, nak beli uti anak, ambil di masjid. Jadi itulah ayat itu. Orang kafir akan kalah sebab mereka tidak ada waliyan wala nasiran. Kita, makna ayat itu, orang beriman, mengapa dia menang? Sebab mereka mempunyai wali dan mereka mempunyai nasir, penolong. Jadi mudah-mudahan dengan siraman ayat ini kita akan berpegang kepada ketakwaan, keimanan kita kepada Allah, supaya Allah akan jadi wali kita, jadi nasir kita. Dan ayat berikutnya, sunnatullah, muka surat 418. Allah berfirman setelah itu, sunnatullah allati qad khalat min qablu wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Ini apa namanya? Seakan-akan latar belakang mengapa Allah buat macam itu. Itu sunnah Allah. Sunnah Allah, cara Allah, hukum Allah. Orang kata hukum alam kan. Mengapa bumi ni berputar elok aja kan, tak berlanggar satu sama lain. Itu hukum alam. Orang kampung ada law of nature kan. Kita kata tidak. Itu sunnah Allah, peraturan Allah, cara Allah, jalan Allah, menjadikan dunia ini aman untuk didiami, untuk kita beribadah, untuk kita mengabdikan diri kepada. Jadi cita-cita yang sahabat-sahabat dulu, Hudaybiyah ke Khaybar ke menang dan sebagainya, sunnah Allah itu adalah suatu ketetapan sunnah Allah yang telah berlaku pada khalas min qabl. Memang dah berlaku dari dulu. Iman, kufur. Iman menang, kufur akan nyah. Kita macam-macam tidak pun macam tu. Jangan salahkan ayat ni. Mana sunnatullah mongak ayat ni, bukan ayat ni mongak. Kita yang mongak. Kita berpura-pura beriman. Salahkan kita. Kita yang pura-pura jadi orang Muslim, tapi sebenarnya jauh. Makanya kita tak dapat bantuan daripada Allah Ta'ala. Jadi sunnah Allah, cara Allah bertindak macam tu, matematik Allah Ta'ala macam tu. Bila ada orang beriman, dia akan tolong. Dan ini qad khalat min qablu, dah berlaku, dah berlalu dari dulu. Mana-mana Nabi, mana-mana Rasul, semua Allah tolong. Tak ada Rasul yang teraniaya, yang kalah di tangan orang-orang kafir. Bila
Bila datang bala, selamatkan dulu Nabi, selamatkan Rasul, baru turun bala. Tak ada Rasul yang terikut dalam bala. Kalau kita sekarang, kita lah orang beriman. Bila datang bala daripada Allah Ta'ala, kau nolak kita. Agak kau nolak kita semua kan. Bukan salah ayat. Sebab matematik tadi tak betul. Sunnatullahi allati qad khalat min qablu wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Kan? Tidak akan, sekali lagi, subuh minggu kemarin itu ada lan kan. Lan ni tidak akan